Oke. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita mau unboxing alat tulis yang kemarin kita beli di Shopee. Langsung barang pertama aja ya. Ini dari Gudang Barang Bandung. Oh, ini ada deskrip, ada tempat pensil, harganya 4.950 aja. Free ongkir. Terus yang kedua ini Aira. Ini dari nggak tahu nih dari mana. Oh, ini dari Civeto Store, masih sama, deskrip lagi. Ini jadi yang ini harganya 6.435. Terus yang ini harganya 11.385. Ini juga. Jadi kalau yang ini variasi gunung dan bulan. Kalau yang tadi kotak warna-warni. Terus kalau ini variasi yang abu garis. Dan yang ini variasi navy. Kita ya. Maaf ya berisik, saya pinggir jalan. Terus kalau ini apa ini? Oh, ini sticky notes. Sticky notes. Jadi ini sticky notes sekecil ini, isinya 25 lembar per warna. Warnanya ada 9, ukuran 50 x 50 mm. Harganya 6.800. Lanjut itu dari ini penghapus juga Ira. Penghapus ini murah banget, jadi kemarin mau beli penghapus cuma bingung mau yang mana. Terus dapat Faber Castell harganya 1.950. Ini panjangnya sekitar 6 cm, dari toko Rudi 069. Potongan Pak itu.
Oh, ini tip X. Panjangnya 12 meter dari Velskit, harganya 4.095. Terus ini dari Potlot Shop, kita beli lumayan banyak barang di sini. Ini ada penggaris 3, panjangnya ini penggaris besi ya. Penggaris besi panjangnya 15 cm. Harganya ini harganya satunya 1.000. Ini ada penggaris 1 set. Coba kita buka ya, isinya ada berapa. Ini banyak sih variannya, cuma nanti dikirimnya random gitu. Ini ada busur kecil, terus ada penggaris panjang biasa, panjangnya 15 cm. Ada penggaris segitiga, panjangnya 10 cm, sama segitiga lagi 10 cm juga. Terus lanjut ini kayaknya buat Kokoro atau apa lupa juga. Oh, ada Kokoro. Jadi ini di sini aku beli pulpen gel Kokoro Zebra Colors, warnanya light blue sama blue. Satunya harganya 3.900. Nih. Terus ada aku beli pensil mekanik 3, harganya 2.400 satuannya. Barang selanjutnya Ini apa ini? Oh, ini ya. ini ada stabilo. Yang gede suaranya. Nah. Nah, yang ini tadi dia baca ini di sini. Oh, ini dari toko Sinar Mega. Ini ada dari toko Sinar Mega. Kita beli stabilo ada 4 warna. Ini warna pastel semua, mereknya Joyko. Itu satuannya harganya 3.150. Yang ini warna lilac pastel. Terus ini hijau pastel. Ini turquoise sama
orange pastel. Barang selanjutnya ada Binder. nah ini binder, ini pesenanku sih. Ini kalau ini binder yang warna hijau, ukurannya B5. Itu aku beli warna hijau dari laperma.online. Aku beli harganya 17.640. Di sini ada warna ungu, biru, hijau, merah, pink sama oranye. Tapi aku beli yang warna hijau. Ini aman banget sih, soalnya ada bubble wrapnya. Hijaunya bagus sih, real pink banget lah. Terus di dalamnya ada dividernya, ada 4 divider nih. Terus kayak ya biasalah dikasih kayak gratisan isi loose leaf-nya. Coba aku buka. Oh, di sininya juga kayak bisa buat naruh soal atau apapun itu. Ini juga, ini besi ya. Yes. Ini barang selanjutnya dari vart._bandung. Sobek. Ini aku beli loose leaf polos B5, isinya 50. Harganya harganya 6.500. Terus lanjut ini barang selanjutnya kecil sih, dari JST_stationery. Ini aman banget sih, saya udah dibungkus kotak terus dibelit sama lakban. Ini aku beli dari mana ya? Oh, ini kita beli kayak pen Muji, tapi kayaknya bukan Muji beneran sih. Coba ya. Isinya banyak banget. Kita beli itu berapa? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita beli 10 bolpen. Nih.
harganya ini dari Joko Store 3 itu harganya per biji kayak gini cuma Rp949 aja. Itu diskon dari 1.350. Japan Teknologi Gel Ink Pen Muji. Lanjut, Ini agak besar. nggak bisa sih, ini kayaknya binder. Kamu bacain aja. Jadi kenapa aku beli binder sampai 2? Karena aku kan kelas 10, ini udah mau naik kelas 11 kan. Daripada aku baru beli kelas 11 nanti, mending dari sekarang aja belinya. Kenapa beli 2? Karena di SMA ini kan aku masuknya jurusan IPA. Padahal aku pengennya masuk kuliah IPS, soshum. Nah, jadinya aku pengennya yang hitam ini aku isi buat soshum, yang hijau ini buat sains teknik. Nah, yang hitam ini dari mana, Ira? Dari Ordinary Shop. Dari Ordinary Shop. Harganya 37.500. Harga 37.500. Ini aku juga beli ukuran B5, 26 mili juga. Terus di sini ada kayak, tapi nggak pas. Oh, jadi gini, ada kayak magnetnya gitu. Cuma emang kayak kalau kayak gini kepanjangan. Jadi kayak nih, kayak ada sisanya gitu. Padahal bagusnya kalau kayak gini. Nah, di binder ini bagus sih, tebel. Aku kira bakal yang cuma tipis gitu, soalnya kan aku nggak beli bantex atau apa ya. Ini ada kayak tempat yang buat naruh-naruh kertas atau apapun. Ini bisa buat slot kartu atau apa. Oh ini aku kira dijahit tapi enggak, ternyata nggak tahu ini buat apa. Nih, jadi ini ada slot kartu. Terus nggak tahu ini kenapa kok kayak gini, atau emang kayak gitu, aku cuma tahu. Terus ini buat tempat naruh kertas. Lanjut. Ini bisa. Ini bisa lagi. Lupa ini dia Kak. Ini kayaknya aku beli map plastik. Nah benar. Jadi ini aku beli dari toko Prima_Mandiri. Jadi ini aku beli map folio transparan gitu, kancing, ukurannya F4. Jadi di sini ada banyak sih warnanya, ada putih, merah, hijau, kuning, sama biru. Harga satuannya 1.700. Aku beli 10, jadi 17.000. Ya kayak gini sih. Ini rencananya juga mau aku bedain buat naruh soal atau aku ngeprint materi. Pengennya dibagi per apa namanya, pelajaran. Lanjut. Ada jangka. Nah itu, jadi waktu ini datang, dia udah gak sabar banget, akhirnya dibuka duluan. Ini ya jangka biasa sih, kan dia juga baru awal-awal juga. Jadi jangka ini dari Serbu Murah Shop, harganya cuma 3.900. Yang terakhir.
cuma pesenannya nenekku sih, nenek kita. Jadi kan jualan. Nah, kan lagi corona juga kan, akhirnya beli masker. Nah, ini masker batik gitu. Kemarin aku yang mesenin. Ini dari toko batik Pekalongan gitu. Harga satu kayak gininya 4.000. Ini bagus sih, tebel juga, nggak cuma yang kayak yang tipis-tipis panbun gitu. Jadi ini bisa buat hijab juga. Tinggal ini enak juga sih, kolornya masih stretchy. Ini ada talinya. Jadi ini praktis banget sih. Jadi kemarin aku beli 2 lusin. Satunya harganya 4.000. Tapi ini kalau menurutku kekurangannya cuma kayak beda-beda aja gitu pinggirannya. Tapi dari bahan bagus sih. Jadi ini yang motif pertama kayak gini. Terus ini motif kedua. Ini motif 3 warna merah. Ini motif keempat. Motif 5, 6, 7, 8. Ini kayaknya udah ada ya. Berarti 7. Ini hampir sama sih sisanya. Ya ini rekomen banget sih, harganya soalnya cuma 4.000. Soalnya kalau aku lihat yang di masker batik lain kayak motifnya jelek-jelek gitu, ya nggak terlalu bagus sih. Ini 4.000 dan dari toko batik. Ya habis, jadi itu aja. Nah, jadi segitu dulu aja video unboxing kita hari ini. Kalau misalnya kalian mau request kita mau unboxing apa lagi dari Shopee, bisa langsung komen di bawah ya. Jangan lupa apa ya? Subscribe, like, dan komen. Oke, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.